Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Nyob rau lub sij hawm no kuv yuav rov qab los coj nej sawv daws mus saib qhov chaw dej tsaws ntxhee nyob rau ntawm tus niam dej Nab Khoom uas yog Khon Phab Phee. Yog li ntawd coj nej sawv daws nqis los mus saib nrog kuv nyob rau lub sij hawm tam sim no, seb nws ho zoo li cas rau li cas, saib txog txoj kev zoo nkauj nyob rau ntawm no. Tam sim no nqis los txog rau ntawm tus niam dej Nab Khoom uas yog qhov dej tsaws ntxhee lawm na ib tsoom phooj ywg. Nws kuj yog ib qho chaw zoo nkauj heev uas rau neeg txhua txhua leej txhua tus nyiam tuaj nqis los yog tuaj ncig saib ua si, ua kom yus txhob ho mob mob hlwb thiab yog ib qho kev ncig rau sawv daws. Cov neeg tuaj nyob coob coob li nram qhov nram no. Tam sim no tus dej no kuj yog ib qho chaw leej thoob thiauj nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas, kuj xws li nyob rau ntawm kheem Cas Pas Xav na. Cov neeg txawv teb chaws txhua leej txhua tus, yog tau tuaj rau hauv teb chaws Los Tsuas lawm yeej yuav tsum nqis los saib qhov no txhua txhua zaus li. Yeej tsis pub hais tias ub dhau lawm cia li mus lawm xwb. Qhov no yog ib qho chaw ua si rau sawv daws txhua leej txhua tus. Peb ua neeg nyob leej twg los kuj nyiam kev ua si ib yam nkaus na. Txuas no yuav coj nej mus saib kom ti nkaus rau ntawm no thiab. Nyob rau ntawm no yog qhov chaw cov niam txiv ntsiab tsoom sawv daws los yog cov neeg thoob thiauj lawv tuaj ncig ua si na. Tam sim no lawv nqis mus rau puag nram hav nram no lawm, rau sab tim no. Qhov tim ntxhab ntxhab sab tim no yog qhov thaum ub lawv muab cov ntoo uas lawv hu tias tsob ntoo tub maj nis khoj yam, qhov muaj muaj nqis nyob rau sab tim na lawv muab nyob hoom nqis xwb. Es coj mus txiav txiav muab thaij tso rau hauv plab tha sawv daws pom. Tam sim no tuaj txog kiag lawm thiaj coj nej sawv daws los saib tias yog zoo li cas rau li cas no. Tuaj txog lawm nws kuj zoo nkauj kawg li, raws qhov lawv cav cav kawg nkaus li thiab na ib tsoom phooj ywg. Peb los mus rau theem hauv no, yog lub nyam ntuj nag loj loj mas cov pob zeb hauv no twb tsis pom li thiab na, npog tag li lawm. Theem no rau puag sab tim cov pob zeb rau nram no. Yog li ntawd kuv coj nej nqis kiag kom mus ze ze rau nram tus ntug dej na ib tsoom phooj ywg. Tam sim no coj nej sawv daws tuaj nqis txog kiag rau ntawm tus ntug Nab Khoom los yog tias ntug Nab Khoom lawm, uas yog qhov nws tsaws tsag tsaws ntxhee los coj nej los saib kom pom zoo li no tseeb tseeb khav khav na. Yog thaum lub nyam ntuj nag ces puv tag nrho puag tim no lawm. Tam sim no nws kuj dej me lawm, txog lub nyam no dej me lawm, kuj muaj li no lawm xwb. Yog qhov chaw zoo nkauj, pob zeb mas sib teeb pes daws li no xwb na, rau puag nram no lawm. Thiab tus dej no yog ib tug dej ntws ua ntxhee zoo nkauj tshaj plaws li. Sawv daws ntsia los saib kiag ntawm qhov tsaws tsag loj loj, qhov ncho pa lug sab tim no na. Heev tiag tiag, tsiv tiag tiag li tus dej no, ceev heev li lawm. Ntawm no tej pob zeb no mas tib co loj loj li qhov nej pom no. Sab tim no los kuj yog dej tsaws ntxhee ua cuag puab. Yawm saub mas thiaj txawj tsim tiag tiag rau sawv daws los ua si tuaj saib na. Neeg ces tuaj saib coob npaum li cov nram no. Qhov nram no los kuj yog ib qho dej ntws mus rau puag sab nrad. Ntsia xwb ces tus dej no ntaus mas ceev tas zog li, ncho pa lug li qhov nej pom no na.